uDennis Stubbs kunye nomvelisi womdiliya omfaxangiweyo Francois Rode banenkxalabo emva kokuvalwa kwenkqubo yokuthengiswa kotywala. Uninzi lwesivuno sediliya salo nyaka sisagcinwe koovimba. I-95% yewayini eveliswa yiThokozani ithengiselwa kweli, ze ibe ipesenti encinci ethengiselwa kumazwe angaphandle, kodwa nayo ngoku isesichengeni nanjengoko amanye amazwe eqhubeka nokuthengisa utywala. We're all looking up to government now to make us live. And the whole story about Thokozani was about empowering our own people to have their own brand and be put in a category of quality. So all those hard work over the years was shut down in a split second. Abanye abasebenzi badendiwe emisebenzini ngelixa abanye becuthelwe iiyure zokusebenza, nto leyo yehlise imivuzo yabo. Imali yethu asiyifumani kakuhle. And into sizifumanayo sifumana ihemper apha emsebenzini, and then ke ngoku imali asinayo yorenta imali. Iveyini yethu ayiphumi uphumela ngaphandle uba mayithengwe. So siyacela uba umhlompheki makasivulele uba iveyini yethu ikwazi uhambela phambili ikwazi ukuthenga. uDennis sebekhe wanentsholongwane yecorona waswelekelwa ngamalungu osapho ngenxa yale ntsholongwane. Uthi abantu abasela utywala ngongenankathalo kufuneka bohlwaywe ngezenzo zabo, kodwa ayilunganga into yokuba kuvalwe icandelo lonke ngenxa yabantu abangakwazi ukuziphatha ngendlela xa besele utywala.